Dala n'était plus la terre silencieuse et oubliée qu'elle était autrefois. Sous le règne bienveillant de Léona, le royaume se remit à respirer. Les champs, jadis arides, étaient maintenant verts de récolte. Les femmes, autrefois réduites au silence par la peur et la tradition, marchaient désormais la tête haute, fières et déterminées. Léona, désormais connue sous le nom de reine Léona, ne régnait pas avec une couronne lourde d'orgueil, mais avec un cœur rempli de guérison et d'espoir. Elle marchait parmi son peuple, parlait gentiment aux enfants et écoutait les pleurs des veuves. Sa présence apportait du réconfort, et ses paroles apportaient de la force. Elle construisit des écoles pour les filles, des dispensaires pour les malades et des abris sûrs pour les femmes qui avaient souffert en silence. Le peuple de Dala l'aimait profondément, non seulement parce qu'elle était leur reine, mais parce qu'elle avait traversé le feu et en était revenue plus forte. Elle ne portait pas la vengeance sur son visage. Au lieu de cela, elle portait la grâce, la résilience et une puissance tranquille. Sa voix résonnait à travers le pays comme un vent doux qui agitait même les cœurs les plus durs. Mais derrière ses yeux forts se cachait une douleur silencieuse dont elle ne parlait jamais. Dans le calme de la nuit, lorsque les tambours cessaient de battre et que les feux s'apaisaient, Léona s'asseyait seule. Ses doigts effleuraient le pendentif que Kojo lui avait donné autrefois, porté non plus par amour, mais comme un rappel. Un rappel de l'amour qui avait autrefois tenu son cœur, et de la douleur qui l'avait brisé. Personne ne connaissait le poids qu'elle portait. Pour le peuple, elle était la reine qui s'était élevée au-dessus de la trahison. Mais dans le silence de sa chambre, elle était encore la femme qui se souvenait des yeux d'un homme qu'elle avait autrefois aimé. Un homme qui avait transformé sa nuit de noces en cauchemar. Un homme qui, plus tard, avait pleuré à ses pieds, implorant son pardon, trop tard. Elle essayait de repousser son souvenir. Elle s'ensevelissait dans le service, dans la gentillesse, dans le leadership. Pourtant, parfois, lorsqu'elle regardait dans les yeux d'une jeune mariée ou entendait une lointaine chanson d'amour, son cœur se serrait. Car bien qu'elle lui pardonnait des lèvres, son âme portait encore la blessure. Elle se demandait souvent où il était. Kojo, le prince qui avait tout perdu. Mangeait-il bien? Était-il toujours en colère contre le monde? Où avait-il changé? Le regrettait-il chaque nuit, comme elle avait pleuré chaque nuit autrefois? Pourtant, Léona refusait de laisser sa douleur la définir. Elle se consacra à la construction d'un royaume où aucune femme ne souffrirait jamais ce qu'elle avait souffert. Une terre où l'amour signifiait sécurité, pas peur. Où le mariage signifiait partenariat, pas douleur. Des gens venaient de villages lointains juste pour la voir parler. Les poètes écrivaient des chansons sur sa force. Les mères chuchotaient son nom à leurs filles, comme un symbole de courage. Mais aucune d'entre elles ne connaissait toute l'histoire derrière ses yeux. Aucune d'entre elles ne savait combien de force il fallait pour se tenir droite chaque jour, tout en tenant un cœur qui se souvenait encore de la douleur. Dala prospérait. Le peuple souriait. Mais au centre de tout cela se trouvait une reine qui dirigeait avec compassion, tout en cachant la douleur d'un amour qui avait autrefois brisé son esprit, mais qui ne pourrait jamais briser son âme. Dala prospérait. Le peuple souriait. Mais au centre de tout cela se trouvait une reine qui dirigeait avec compassion, tout en cachant la douleur d'un amour qui avait autrefois brisé son esprit, mais qui ne pourrait jamais briser son âme. Kojo, autrefois le fier prince de Debaza, marchait maintenant seul, avec rien d'autre que la culpabilité et la honte pour compagnie. Ses robes royales avaient disparu, remplacées par un simple tissu enroulé autour de son corps fatigué. Ses yeux, autrefois remplis d'orgueil et de pouvoir, portaient maintenant le poids du regret. Les villageois le regardaient souvent avec curiosité, certains avec pitié, d'autres avec jugement. Personne ne voyait plus un prince, seulement un homme brisé cherchant quelque chose qu'il avait perdu il y a longtemps, la paix. Il errait d'un village à l'autre, dormant sous les arbres, buvant aux rivières, ne mangeant que ce que des étrangers bienveillants lui donnaient. Certains le chassaient, le prenant pour un fou. D'autres lui offraient un abri pour la nuit, ne sachant pas qui il était autrefois. Mais Kojo ne disait jamais son nom. Il ne se souciait plus d'être connu. Tout ce qu'il voulait, c'était une seconde chance. Non pas pour récupérer un trône, mais pour racheter son âme. Lentement, quelque chose en lui commença à changer. Dans un village, il aida un vieux fermier à reconstruire sa clôture brisée. Dans un autre, il porta des jarres d'eau pour une femme enceinte. Il offrait de travailler en échange d'un repas, ne demandant jamais, ne se plaignant jamais. L'arrogant prince d'autrefois baissait maintenant la tête et écoutait plus qu'il ne parlait. Les gens commencèrent à remarquer ses mains douces, son sourire tranquille,
sa volonté de servir. Pourtant, il y avait une tristesse dans ses yeux qui ne le quittait jamais. La nuit, quand tout le monde dormait, Kojo s'asseyait seul et regardait la lune. Il chuchotait souvent aux étoiles, « Léona, je suis désolé. Je vois maintenant. Je vois tout. » Il se souvenait de son visage lors de leur nuit de noces, rempli d'amour et d'espoir, puis de peur et de douleur. Cette image ne le quittait jamais. Elle le hantait chaque jour. Dans un village, un groupe de garçons essaya de frapper une fille parce qu'elle refusait de leur servir à manger. Kojo se précipita, les arrêta et dit d'une voix ferme mais tremblante, « Les vrais hommes protègent, ils ne blessent pas. Ne levez jamais la main sur une femme. » Les garçons rirent d'abord, mais quelque chose dans la voix de Kojo les fit taire. Ce moment marqua un nouveau but dans son cœur. Il commença à parler aux jeunes garçons, leur racontant des histoires, non pas de ses jours de gloire, mais de sa plus grande erreur. Il voulait qu'ils apprennent de sa chute, afin qu'aucune femme n'ait jamais à souffrir ce que Léona avait subi. Les gens commencèrent à l'appeler l'enseignant silencieux. Certains ne connaissaient toujours pas sa véritable histoire, mais ils respectaient sa façon de vivre. Il ne demandait rien, mais donnait tout ce qu'il avait. Il enseignait avec humilité, menait par l'exemple et traitait même les plus pauvres avec dignité. Mais peu importe le nombre de vies qu'il touchait, son cœur souffrait toujours. La rédemption venait lentement, comme une douce rivière emportant des années de saleté. Kojo guérissait, mais au fond de lui, il savait qu'une blessure ne pourrait jamais se refermer complètement. La blessure d'avoir perdu la seule femme qu'il avait vraiment aimée. Malgré tout, il continuait à marcher, à servir, à changer. Parce que quelque part dans son âme, il croyait que la vraie rédemption ne consistait pas à être pardonné, mais à ne plus jamais commettre la même erreur. Même si des kilomètres les séparaient, les cœurs de Léona et Kojo battaient toujours au même rythme, silencieusement, secrètement, douloureusement. Lors des nuits sans sommeil, Léona s'asseyait près de sa fenêtre au palais de Dala, contemplant la lune. Ses doigts caressaient doucement les bords de sa robe royale, mais son esprit vagabondait vers le passé. Elle ne parlait pas de lui, ni à ses conseillers royaux, ni à ses fidèles servantes. Mais dans le silence de sa chambre, elle murmurait son nom, Kojo. Elle ne comprenait pas pourquoi son visage ne quittait pas ses rêves. Même après toute la douleur, la trahison, les larmes, son âme le cherchait encore dans son sommeil. Parfois, elle rêvait du jour où il lui avait pris la main pour la première fois, souriant timidement à l'ombre des arbres du village. D'autres nuits, elle voyait son visage tordu de regret, tombant à genoux, implorant son pardon. Elle se réveillait les larmes aux yeux, se serrant la poitrine, se demandant « Pourquoi mon cœur souffre-t-il encore pour lui ?» Kojo, lui aussi, ne pouvait échapper à l'emprise de son souvenir. Chaque fois qu'il passait près d'un ruisseau ou voyait une fleur éclore, quelque chose lui rappelait elle. Il fermait les yeux et voyait le doux sourire de Léona, entendait sa voix douce dire « Tu es en sécurité avec moi ». Au milieu de villages bondés, il s'arrêtait parfois, pensant entendre son rire dans le vent. Mais ce n'était que son cœur qui lui jouait des tours, car elle lui manquait si profondément. Leurs âmes restaient liées comme deux fils, tissés dans la trame du destin, séparés par la vie, mais jamais vraiment détachés. C'était une étrange sorte de douleur. Léona essayait de se concentrer sur ses devoirs, autonomisant les femmes, guérissant les communautés brisées, restaurant la gloire de Dala. Les gens louaient sa force, sa sagesse, sa grâce. Mais personne ne voyait la cicatrice invisible qu'elle portait, celle sur laquelle était écrit le nom de Kojo. En même temps, Kojo poursuivait son chemin de rédemption. Il marchait pieds nus sur des sentiers accidentés, aidait des étrangers et prêchait la bienveillance aux jeunes hommes. Mais dans les moments calmes, lorsqu'il était seul sous les étoiles, il murmurait souvent « Léona, je te porte encore dans mon cœur ». Il ne savait pas si elle pensait à lui, mais il l'espérait. Parfois, leur rêve semblait si réel, c'était comme s'ils s'étaient retrouvés, deux âmes se touchant à travers le royaume du sommeil. Une nuit, Léona rêva que Kojo lui tendait la main de l'autre côté d'une rivière. Elle hésita, puis tendit lentement la sienne en retour. Elle se réveilla en pleurant, incertaine de la signification de ce rêve. Cette même nuit, à des kilomètres de là, Kojo rêva de Léona debout dans un champ de tournesol, lui souriant. Quand il se réveilla, son cœur était plus léger, comme si elle lui avait vraiment souri à nouveau. Aucun ne savait ce que le destin leur réservait, aucun ne savait si leur chemin se croiserait à nouveau. Mais au fond d'eux, leur cœur parlait encore une langue que seul comprenait, une langue d'amour et de douleur, de regret et de désir.
Même le temps ne pouvait effacer ce qu'ils avaient partagé autrefois, car certains liens, aussi meurtris soient-ils, restent intacts. Et parfois, l'amour ne s'éteint pas, il sommeille simplement, attendant le bon moment pour se réveiller. Tandis que Léona reconstruisait Dala avec compassion et force, une ombre sombre commençait à s'élever à Debasa. Le chef Andoro, toujours amer après la chute de son fils Kojo et honteux du jugement du conseil, devenait agité. Son orgueil ne lui permettait pas d'accepter qu'une femme qu'il avait autrefois méprisée règne maintenant avec honneur et dignité. Aveuglé par la jalousie et la cupidité, Andoro commença à conclure des accords secrets, des accords qui allaient bientôt ébranler Debasa et Dala jusqu'à leur fondation. C'est à cette époque qu'un guerrier rusé et dangereux nommé Wanza arriva à Debasa. Personne ne savait vraiment d'où il venait. Certains disaient qu'il était un soldat banni des montagnes du Nord. D'autres croyaient qu'il était un prince rebelle d'une terre lointaine. Mais ce que tout le monde pouvait voir, c'était sa présence féroce, son esprit vif et sa soif de pouvoir. Il ne se contentait pas de marcher, il faisait irruption dans chaque pièce, commandant l'attention et la peur. Le chef Andoro vit une opportunité en Wanza. Il croyait que cet homme pourrait l'aider à reprendre le contrôle et à faire taire la honte qui persistait depuis l'exil de Kojo. Il accueillit Wanza à bras ouverts, lui offrant des terres, de l'or et un siège au conseil. Lentement, Wanza commença à influencer les décisions du village. Ses paroles étaient douces, ses plans semblaient sages, mais derrière son charme se cachait un cœur rempli de ténèbres. Le véritable objectif de Wanza n'était pas seulement Debasa. Il avait aussi des vues sur Dala. Il savait que s'il pouvait prendre le contrôle des deux terres, il deviendrait l'homme le plus puissant de la région. Il commença à chuchoter du poison aux oreilles des anciens, les montant les uns contre les autres. Il sema les graines du doute, disant « Léona est peut-être reine aujourd'hui, mais que se passera-t-il demain si un chef plus fort se lève ?» Il remit en question sa capacité à gouverner et tenta lentement d'effacer le respect que les gens avaient pour elle. Bientôt, le chaos commença à se répandre à Debasa. La paix qui existait autrefois commença à se briser. Les disputes au sein du conseil devinrent plus bruyantes. Les fermiers se plaignirent de taxes plus élevées. Les marchands furent contraints de payer de lourds tributs aux hommes de Wanza. Ceux qui osaient parler contre lui disparaissaient mystérieusement. La peur devint la nouvelle loi. Le chef Andoro avait sans le savoir créé un monstre. Au début, il pensait être en contrôle, mais Wanza était maintenant celui qui tirait les ficelles. L'homme même qu'il avait fait venir pour retrouver sa dignité perdue menaçait maintenant de tout détruire. Et pendant que tout cela se passait, des rumeurs commencèrent à atteindre Dala. Léona entendit des chuchotements de voyageurs et de marchands, des rumeurs sur un nouveau guerrier puissant s'élevant à Debasa, sur l'agitation et la peur, et sur une possible attaque. Elle savait que quelque chose de dangereux approchait, mais elle ne connaissait pas encore la profondeur du plan de Wanza. Le peuple de Debasa commença à souffrir. Des familles fuyaient dans l'obscurité de la nuit, cherchant refuge dans d'autres terres. La cruauté de Wanza grandissait de jour en jour. Il se déclara protecteur de Debasa, et bientôt, ses yeux se tournèrent vers Dala. Il commença à se préparer à quelque chose de bien pire, une guerre qui défierait tout ce que Léona avait construit. L'orage grondait, la paix se fissurait, et quelque part entre l'amour, la perte et le pouvoir, le destin se préparait une fois de plus à tester la force de la reine de Dala. La soif de pouvoir de Wanza n'avait pas de limite. Alors qu'il resserrait son emprise sur Debasa, ses yeux brûlaient du désir de conquérir Dala ensuite. Mais il savait que faire tomber la reine Léona ne serait pas facile. Elle était aimée de son peuple, respectée à travers les terres et admirée même par ceux qui ne l'avaient jamais rencontrée. Une simple attaque ne suffirait pas. Il lui fallait quelque chose de plus dangereux, quelque chose qui briserait son image de l'intérieur avant même de lever son épée. Alors Wanza commença à tisser des mensonges. Il dit au peuple que Léona n'avait jamais été la reine légitime de Dala. Il répandit des rumeurs selon lesquelles elle avait trompé le peuple avec de fausses histoires, qu'elle n'avait pas de sang royal et qu'elle n'avait utilisé Kojo que pour monter sur le trône. Ces paroles étaient venimeuses, mais elles étaient soigneusement conçues pour sonner comme la vérité. Il paya des conteurs errants pour répéter ces mensonges sur les places de marché. Il soudoya des anciens pour chuchoter des doutes aux oreilles des villageois. Lentement, la graine de la méfiance commença à germer, même dans les cœurs qui admiraient autrefois profondément Léona. Mais ce n'était que le début du plan diabolique de Wanza. En secret, il envoya ses espions les plus loyaux à Dala. Leur mission n'était pas seulement de recueillir des informations. C'était de fouiller dans le passé de Léona, de trouver tout ce qui pourrait la discréditer à jamais.
Wanza croyait que s'il pouvait trouver un scandale caché, un secret enfoui, ou même en fabriquer un qui semblait réel, il pourrait détruire son règne de l'intérieur. Il voulait que le peuple de Dala se retourne contre sa reine, avant même de lever l'épée. Une nuit, Wanza se tenait devant une carte éclairée par la lueur du feu, les yeux fixés sur Dala. « Apportez-moi quelque chose », gronda-t-il à son plus proche espion. « Quelque chose qui fera que son peuple la haïra. Une honte. Une faiblesse. Un mensonge si fort qu'il en devient vérité. » L'espion hocha la tête et disparut dans l'obscurité, emportant avec lui la méchante ambition de Wanza. Pendant ce temps, la reine Léona restait inconsciente de l'orage qui se dirigeait vers elle. Elle continuait à diriger avec bienveillance, construisant des maisons pour les veuves, éduquant les jeunes filles et guérissant sa terre avec compassion. Mais les chuchotements avaient commencé à atteindre ses oreilles. Un marchand avait mentionné d'étranges rumeurs se propageant à Debaza. Un voyageur lui avait demandé si elle venait vraiment de sang royal. Son cœur commença à se serrer, non pas de peur, mais de la tristesse qu'après tout ce qu'elle avait sacrifié, quelqu'un veuille encore la détruire. Pourtant, Léona resta forte. Mais les mensonges de Wanza continuaient de se propager comme une traînée de poudre. À Debaza, il déclara Léona une usurpatrice devant tout le village. Il brandit un faux parchemin, prétendant que c'était un ancien document royal prouvant qu'elle n'était pas l'héritière légitime. Bien que le parchemin fût un faux, le peuple, confus et effrayé, commença à le croire. Wanza était maintenant prêt à passer à l'étape suivante. Tandis que ses espions continuaient leur recherche d'un coup final, il commença à rassembler son armée. Il entraînait des hommes jour et nuit. Il les arma d'armes et de colère. Il leur dit, « Nous n'allons pas seulement conquérir Dala, nous allons la nettoyer de sa fausse reine. » Et ainsi, tandis que le peuple de Dala vivait en paix, une guerre était silencieusement planifiée contre eux. Une guerre non seulement d'épée et de sang, mais de mensonges, de trahison et de destruction. Wanza avait allumé la mèche. Le feu arrivait. Kojo errait depuis des mois, portant le poids de la culpabilité comme des chaînes autour de son cœur. Chaque village qu'il traversait, chaque personne qu'il aidait, chaque prière silencieuse qu'il murmurait, tout cela faisait partie de son voyage pour devenir un homme meilleur. Il avait changé. Il n'était plus le mari arrogant et impulsif qui avait autrefois blessé la femme qu'il aimait le plus. Mais au fond de lui, une chose le hantait encore, les yeux de Léona le jour où il avait brisé son esprit. Un soir, alors qu'il se reposait sous un arbre dans un village lointain, Kojo surprit une conversation entre deux commerçants. Ils parlaient d'un puissant guerrier nommé Wanza, qui s'était élevé à Debaza. Ils mentionnèrent ses paroles haineuses contre la reine Léona et ses plans d'envahir Dala. Le cœur de Kojo s'arrêta. Il resta immobile, chaque mot perçant son âme comme un couteau. Il ne pouvait pas croire ce qu'il entendait. Quelqu'un essayait de détruire la femme qu'il avait autrefois aimée et brisée. Soudain, toutes ses peurs et ses regrets furent balayés par quelque chose de plus fort, son besoin de la protéger. Sans perdre un instant, Kojo commença son voyage vers Dala. Il ne savait pas ce qu'il y attendait. Les gardes le laisseraient-ils seulement entrer? Léona lui ferait-elle face ou lui tournerait-elle le dos pour toujours? Le peuple lui jetterait-il des pierres, se souvenant de l'homme qui avait autrefois fait du mal à leur reine? Mais rien de tout cela n'importait maintenant. Kojo savait qu'il devait essayer. Même s'il ne pouvait jamais obtenir le pardon de Léona, il devait l'avertir. Il devait la protéger. Alors qu'il marchait sur des sentiers poussiéreux et traversait des rivières, les souvenirs de leur nuit de noces le hantaient. La nuit où tout a mal tourné, la nuit où sa colère a brisé quelque chose de beau. Il avait été aveuglé par l'ego et la douleur passée, mais maintenant il voyait tout clairement. Il se souvenait du rire de Léona, de sa gentillesse, de sa force. Elle ne méritait pas d'être à nouveau une victime, surtout pas par quelqu'un comme Wanza. Quand Kojo atteignit enfin les portes de Dala, les gardes se figèrent de choc. Certains d'entre eux le connaissaient. Beaucoup se souvenaient de la honte qu'il avait apportée à la reine. Les épées furent tirées. Il leva les mains en signe de paix. « Je ne viens pas pour nuire, dit-il, la voix basse, lourde de regret. Je viens pour protéger. » La nouvelle de son arrivée se répandit rapidement. Le conseil se réunit. Certains voulaient qu'il soit arrêté. D'autres voulaient qu'il soit renvoyé. Mais la reine Léona, en entendant son nom, resta silencieuse un long moment. Son cœur s'agita d'émotions mitigées. Douleur, colère, confusion, et quelque chose de plus profond qu'elle ne voulait pas nommer. Pourtant, elle lui permit de parler.
Kojo se tint devant elle, les yeux baissés, la voix tremblante. Il lui raconta tout. Ce qu'il avait entendu, ce qu'il avait vu, et pourquoi il était venu. Il ne fit aucune excuse, ne demanda aucun pardon. Vous ne me devez rien, dit-il doucement. Mais votre peuple, il mérite d'être protégé. Wanza arrive. Ces mensonges se propagent rapidement. Je devais venir, même si c'est la dernière bonne chose que je fais dans cette vie. Léona le regarda un long moment. Ses yeux contenaient des tempêtes de souvenirs. Elle ne dit pas un mot, mais elle ne le renvoya pas. Kojo ne savait pas ce que cela signifiait. Mais pour la première fois, il sentit qu'il avait fait quelque chose de juste. Pas pour lui-même, pas pour la rédemption, mais par amour, pour la vérité, et pour la reine qu'il avait autrefois perdue. Et quelque part au fond de son cœur, Léona le savait. Même si les blessures saignaient encore, quelque chose avait changé. Kojo était revenu, mais pas en tant que l'homme qu'il était autrefois. Cette fois, il était venu en protecteur. Au moment où Léona entra dans la cour royale, son cœur manqua un battement. Il était là. Kojo. L'homme qui avait autrefois brisé son esprit la nuit qui devait être la plus heureuse de sa vie. Elle avait rêvé de ce moment une centaine de fois, mais jamais comme ça. Kojo, debout parmi les gardes, meurtri par le voyage, les yeux pleins de douleur, et le plus surprenant de tout, à genoux devant elle. L'homme fier qu'elle connaissait était maintenant humble, brisé, et pourtant, d'une certaine manière, plus fort que jamais. Des murmures stupéfaits emplirent l'air. Les villageois se rassemblèrent rapidement, chuchotant avec colère. Certains criaient « Bannissez-le ». D'autres hurlaient « C'est un traître. Il n'a rien à faire ici ». Le peuple se souvenait de tout. Comment Léona avait souffert. Comment elle avait régné avec dignité, malgré sa douleur. Il ne pouvait pas croire que l'homme qu'il avait autrefois déshonoré osait revenir. Leurs voix devinrent plus fortes, et l'atmosphère brûlait de rage. Pourtant, Kojo ne broncha pas. Il resta à genoux, la tête baissée, ne montrant aucun orgueil, seulement du regret. Léona le regarda avec des yeux lourds. Tant d'émotions s'entrechoquaient en elle. La colère, le chagrin, la confusion, et quelque part au fond, une douleur silencieuse qui ne l'avait jamais complètement quittée. Elle avait enfoui cette douleur sous ses devoirs, sous l'amour de son peuple, sous la force qu'elle portait comme une armure. Mais maintenant, face à Kojo de nouveau, tout revenait en force. La façon dont il la regardait autrefois, la chaleur qu'ils partageaient avant la tempête, la trahison qui les a déchirés, et maintenant, cet homme devant elle, implorant non pas son amour, mais son pardon, une chance de protéger le peuple même qu'il avait autrefois abandonné. Kojo leva lentement les yeux, des larmes brillant. Je ne suis pas venu en tant que mari, ni en tant que prince, mais en tant qu'homme qui vous a fait du tort, avoué à cette terre. Je ne mérite pas votre pitié, mais je vous en supplie, laissez-moi servir ce royaume, laissez-moi me battre pour Dala, laissez-moi protéger ce que j'ai autrefois failli à protéger. La foule se tut, stupéfaite par ces paroles. Même les voix les plus dures s'interrompirent. Le cœur de Léona tremblait, mais elle se tenait droite. Son silence parlait plus fort que n'importe quel cri. Elle s'approcha de lui, chaque pas résonnant dans la cour. Elle s'arrêta à quelques centimètres, le regardant dans les yeux, les mêmes yeux qu'il avait autrefois blessés, maintenant débordant de remords. Pendant un instant, personne ne respira. Puis elle parla doucement. Penses-tu que s'agenouiller efface la douleur? Penses-tu que protéger cette terre te rend à nouveau digne? Kojo baissa la tête. Non, ma reine, je sais que non. Mais je dois essayer, je dois réparer les choses, non pas pour moi, mais pour vous, pour le peuple, pour la paix. Léona tourna ses yeux vers les villageois. Que faisons-nous d'un homme qui est tombé, mais qui essaie de se relever? Sa voix était calme, mais puissante. L'enterrons-nous dans son passé, ou lui donnons-nous une chance de construire un avenir meilleur? Les villageois restèrent immobiles, incertains. Léona regarda de nouveau Kojo. Elle vit le changement en lui, non seulement dans ses paroles, mais dans son esprit. La douleur vivait encore dans son cœur, mais la sagesse aussi. Et parfois, le pardon n'était pas une faiblesse, c'était une force. Elle prit une profonde inspiration et dit, « Lève-toi, Kojo. Tu protégeras cette terre. Mais sache ceci, la confiance ne se donne pas facilement. Tu devras la mériter, pas à pas. » Kojo se releva lentement, ses yeux remplis à la fois d'espoir et d'humilité.
Et ainsi commença le chemin de la guérison, non seulement pour Kōjō, mais aussi pour Léona. Le soleil ne s'était pas encore levé lorsque les tambours de guerre résonnèrent à travers Dala. Le ciel était lourd, les nuages épais de tension, et le peuple se tenait dans la peur, sachant que l'heure était venue. Wanza, avec son armée de guerriers impitoyables, marchait vers le royaume comme une tempête, alimentée par la cupidité et les mensonges. Il voulait détruire tout ce que Léona avait construit, sa paix, son règne, son peuple. Il pensait que la peur la briserait, mais il ne connaissait pas le feu qui brûlait maintenant dans le cœur de la reine. Léona se tenait aux portes du palais, vêtue d'une armure de combat, les yeux féroces de courage. Elle n'était pas seulement une reine aujourd'hui, elle était une guerrière. Et à ses côtés, au grand choc de tous, se tenait Kōjō, le même homme qui avait autrefois apporté la douleur dans sa vie, se tenait maintenant prêt à donner sa vie pour protéger la sienne. Le peuple avait douté de lui, certains chuchotaient encore dans son dos, mais personne ne pouvait nier ce qu'il voyait dans ses yeux maintenant, l'honneur, le courage et un amour profond et silencieux qui n'avait plus besoin de mots. L'armée de Dala était petite comparée aux forces de Wanza, mais leurs esprits étaient forts. Léona se déplaçait parmi ses soldats, touchant leurs épaules, insufflant l'espoir dans leur cœur. Et Kōjō, il s'entraînait avec les hommes, combattait à leurs côtés, saignait avec eux. Il gagna leur respect non pas par son titre, mais par ses actions. Pour la première fois depuis longtemps, le peuple vit quelque chose de différent en lui. Il n'était plus le prince qu'ils craignaient autrefois, il était le protecteur en qui ils avaient maintenant confiance. Quand l'armée de Wanza arriva, la terre trembla sous leurs pieds. Des flèches volèrent dans le ciel, les épées s'entrechoquèrent, des cris de guerre emplirent l'air. La bataille commença avec fureur, mais Dala ne céda pas. Léona combattit en première ligne, intrépide et audacieuse, abattant les ennemis comme la reine guerrière qu'elle était devenue. Kōjō n'était jamais loin d'elle, la protégeant, combattant avec le feu dans son cœur. Chaque coup de son épée était une excuse silencieuse, chaque blessure qu'il recevait était une promesse de ne plus jamais la laisser tomber. Mais ce n'était pas seulement la force qui maintenait Dala unie, c'était l'amour. Un amour qui avait été brisé, mais qui brûlait maintenant plus fort que jamais. Au milieu de la guerre, lorsque Léona fut encerclée par les gardes les plus féroces de Wanza, c'est Kōjō qui se fraya un chemin à travers le sang et le chaos pour l'atteindre. Ils se tinrent dos à dos, se défendant l'un l'autre, deux cœurs battant à l'unisson. En ces moments, leur douleur passée devint leur force. Chaque blessure, chaque cicatrice, chaque larme, cela leur donnait une force au-delà de toute compréhension. Même Wanza, observant de loin, fut ébranlé. Il pensait pouvoir briser Léona en retournant son peuple contre elle, en ramenant l'homme qu'il avait autrefois blessé. Mais ce qu'il ne savait pas, c'est que la douleur l'avait forgé en quelque chose d'inarrêtable, et avait transformé Kōjō en un homme qui n'était plus gouverné par l'orgueil. Alors que le soleil perçait enfin les nuages, le drapeau de Dala flottait toujours haut. L'armée de Wanza commença à reculer, leurs esprits brisés par l'unité qu'ils ne pouvaient détruire. Le peuple de Dala acclama à travers les larmes, non seulement parce qu'ils avaient gagné, mais parce qu'ils avaient été témoins de quelque chose de rare. Deux âmes qui s'étaient perdues, trouvant la force dans le pardon, s'élevant à travers la douleur et se tenant droites dans l'amour. Et alors que Kōjō tenait la main de Léona sous le soleil levant, le peuple ne vit plus un couple brisé. Ils virent un roi et une reine renaître, non seulement par la bataille, mais par le feu de l'amour qui avait survécu à la tempête. La bataille faisait rage, féroce et implacable. Le choc des épées et les cris des guerriers emplissaient l'air comme le tonnerre. Le sang tachait la terre, et pourtant Léona se tenait droite, combattant de toutes ses forces, protégeant la terre dans laquelle elle avait mis toute son âme. Son peuple se tournait vers elle pour trouver la force, et elle leur donnait de l'espoir à chaque coup, chaque commandement, chaque regard qui promettait qu'ils ne tomberaient pas aujourd'hui. Mais au cœur du chaos, le danger rampait silencieusement. Wanza, impitoyable et rusé, avait planifié un dernier coup. Une attaque surprise destinée à mettre fin à la vie de la reine et à briser Dala pour toujours. Sortant de l'ombre, l'un de ses guerriers les plus féroces se précipita vers Léona avec une lame empoisonnée, visant droit au cœur. Tout se passa si vite, mais en ce seul battement de cœur, quelqu'un d'autre bougea plus vite. Kōjō, sans réfléchir, sans hésiter, il se jeta devant elle, recevant le coup mortel directement dans le flanc. La force le projeta au sol, le sang coulant de la blessure. Le temps sembla s'arrêter. Léona se tourna, les yeux écarquillés d'horreur, et tomba à genoux à côté de lui. L'homme qu'il avait autrefois brisé gisait maintenant mourant dans ses bras, parce qu'il avait choisi de la protéger, même si cela signifiait y perdre la vie.
Le champ de bataille s'estompa de sa vision. Tout ce qu'elle pouvait voir, c'était le visage de Kojo, pâle et tremblant, mais essayant toujours de sourire à travers la douleur. Ses lèvres murmurèrent « Je suis désolé. Je voulais juste réparer les choses. » Et à ce moment-là, quelque chose changea au plus profond du cœur de Léona. Toute la colère, toute la douleur, toutes les questions se fondirent en larmes alors qu'elle lui serrait fermement la main, refusant de lâcher prise. Mais elle ne pouvait pas flancher, pas maintenant, pas alors que son peuple avait encore besoin d'elle. Léona déposa doucement Kojo, se releva le feu dans les yeux, et leva son épée bien haut. Sa voix résonna sur le champ de bataille, appelant chaque soldat à se lever, à se battre, non seulement pour elle mais pour l'amour, pour l'honneur, pour tout ce qu'ils avaient perdu et tout ce qu'ils avaient encore à protéger. Sa force devint leur force, ses larmes devinrent leur tambour de guerre, sa fureur devint leur feu. Le peuple de Dala combattit avec un courage nouveau, frappant avec des cœurs pleins de détermination. Même les blessés se relevèrent, poussés par la douleur de leur reine, par la vue de l'homme qui l'avait autrefois blessé gisant maintenant en sacrifice pour elle. Les forces de Wanza commencèrent à s'effondrer sous la tempête d'unité et d'amour qu'aucune arme ne pouvait vaincre. Et alors que l'ennemi fuyait, vaincu et brisé, Léona se précipita de nouveau aux côtés de Kojo. Il respirait à peine, son corps faible, mais ses yeux s'ouvrirent juste assez pour voir son visage à nouveau. Elle murmura des mots de guérison et d'espoir, ses larmes tombant sur sa blessure comme des gouttes de magie. Les guérisseurs du village arrivèrent, et bien que le combat fût long et incertain, ils firent tout pour le sauver. Le sacrifice de Kojo n'a pas seulement sauvé la vie de Léona, il a guéri un royaume, réuni des cœurs et rappelé à tous que l'amour, aussi brisé soit-il, détient toujours un pouvoir. Et à la fin, ce ne fut pas seulement une victoire des épées, mais une victoire de la vérité, du sacrifice et du genre d'amour qui naît de la douleur et refleurit au cœur de la guérison. Les jours se transformèrent en semaines, et le corps de Kojo commença lentement à guérir. Mais ce n'était pas seulement ses blessures qui guérissaient, c'était son âme, son esprit, l'homme en lui. Il ne ressemblait plus au même Kojo qui avait autrefois blessé la femme qu'il prétendait aimer. Le feu dans ses yeux avait changé. Il était plus doux maintenant, plus profond, rempli de remords et de maturité. Il passait la plupart de ses journées en silence, regardant les habitants de Dala reconstruire leur maison, leur vie, leur espoir. Et dans ces moments calmes, il comprit enfin ce que l'amour signifiait vraiment, sacrifice, patience et respect. Léona, elle aussi, l'observait de loin. Au début, son cœur restait sur ses gardes. La douleur ne disparaît pas simplement parce que quelqu'un change. Mais elle voyait. Il n'essayait plus de la reconquérir avec des mots. Il aidait en silence, soignant les villageois blessés, construisant des abris, ramenant les enfants perdus en sécurité. Il ne demandait rien, pas même le pardon, et cela toucha quelque chose de profond en elle. Un après-midi, alors que le soleil doré baignait Dala de lumière, Léona se dirigea vers le jardin du village où Kojo était assis sous un arbre. Il leva les yeux, surpris, mais ne parla pas. Elle s'assit à côté de lui en silence. Il n'y avait pas de couronne sur sa tête, pas d'armure sur ses épaules, juste une femme assise à côté de l'homme qui avait autrefois brisé son cœur, essayant maintenant de regagner sa confiance sans la demander. Elle le regarda et dit doucement, « Je n'aime pas l'homme que tu étais, mais je vois l'homme que tu es devenu, et je le respecte. » Les yeux de Kojo s'emplirent de larmes. Il n'essaya pas de parler, il hocha simplement la tête, submergé par le poids de ses mots. Ce moment changea tout. Ce ne fut pas une réunion dramatique, ni un baiser de conte de fées au clair de lune. C'était lent, doux, réel. Jour après jour, ils recommencèrent à parler, non pas de leur passé, mais de l'avenir. Ils marchaient main dans la main à travers le village. Ils partageaient des rires autour des feux du soir. Ils s'asseyaient au bord de la rivière, regardant les étoiles en silence. L'amour ne se précipita pas. Il grandit à nouveau, comme une graine arrosée de patience et de soin. Et cette fois, c'était différent. Il n'y avait pas de peur, pas de domination, pas de contrôle. C'était un amour construit sur l'honnêteté, sur le respect mutuel, sur la compréhension de la douleur de l'autre et le choix de l'autre malgré tout. Les villageois le virent et commencèrent à accepter de nouveau leur union, non pas parce qu'ils étaient de la royauté, mais parce qu'ils avaient montré ce que signifiait le vrai pardon et la croissance. Ensemble, Léona et Kojo inaugurèrent une nouvelle ère pour Dala, non pas seulement en tant que reine et mari, mais en tant que deux âmes qui avaient traversé le feu, s'étaient perdues et avaient trouvé une nouvelle version de l'amour, plus forte qu'auparavant. Leur amour n'était pas parfait. Il était réel.
Et dans cette vérité, ils devinrent non seulement les dirigeants d'une terre, mais des symboles de guérison pour chaque cœur brisé qui croyait encore aux secondes chances. Et ainsi, un nouvel amour naquit, non pas de ce qui avait été perdu, mais de ce qui avait été trouvé dans les ruines. Le pardon, la rédemption est un lien plus fort que la douleur. Si cette histoire a touché votre cœur, alors souvenez-vous, tout le monde mérite une seconde chance, et le véritable amour ne réside pas dans la perfection. Il réside dans la croissance, la guérison et le pardon. Le parcours de Léona et Kojo nous rappelle que même les blessures les plus profondes peuvent être guéries, et que les cœurs brisés peuvent retrouver leur chemin l'un vers l'autre, plus forts, plus sages et remplis d'espoir. Parfois, la douleur que nous portons nous mène à l'amour dont nous ne savions pas avoir besoin, et parfois, la personne qui nous a autrefois blessés devient celle qui protège notre âme. La vie est imprévisible, mais l'amour est puissant lorsqu'il est réel et renaît de la vérité. Donc, si vous croyez à la rédemption, aux secondes chances, à la force du cœur d'une femme et à la transformation d'un homme, alors cette histoire était pour vous. N'oubliez pas d'aimer cette vidéo si vous avez versé ne serait-ce qu'une seule larme. Partagez-la avec quelqu'un qui a besoin d'entendre cette histoire aujourd'hui. Et surtout, abonnez-vous à notre chaîne pour plus de contes africains touchants qui émouvront votre âme et éveilleront votre esprit. Votre soutien compte énormément pour nous. Merci d'avoir regardé.